Кӧня ке вис лэсьтэммы бере эфире выльысен потэ иворъёсын адӟытонмы. Студиын Александр Бикузин. Ӟечбуресь! Шаерысьтымы тросаз ёросъёсын ю-нянь октон-калтон ужъёс кутскизы. Азьвыл аръёсы сямен ик бусы азьвылгес потӥзы лымшор но шор ёросъёсысь возёсъёс. Гурт удысъя но сиён-юонъя министерстволэн ивортэмезъя, элькунмыя гектарысьтыз шорлыдын 20 центнерлэсь ятыр ю-тысь люкаське. Куазь гуртъёсты али уг шумпотты. Интыен-интыен усись зоръёс аран-кутсан ужъёсты ӝегато. Техника сярысь ке, комбайнъёс шаерысьтымы возёсъёсын 1000 пала. Пӧсьтолэзьлэн пумызлы соос 800-лэсь уноез выльдэмын, тупатъямын вал. Озимой ӟегез басьтӥськом ини. Совхоз «Правдамы» 60 гектар гинэ солэн вал, и со одӥг нунал куспын ваньзэ басьтӥз. Соин ик техникамы дасямын вал ни, соос только возьмало вал погодаез, как только умой луиз, ӟег вуэмын ини. Вот, влажностез вал кинлэн 16, кинлэн 18 процент, со туж умой. Сортировка пыр лэзиськод, кӧня ке куасьтӥськод, и всё, можно понны. Удмуртиын тодон-валан сётӥсь учреждениос пиналъёсты пумитаны дасясько. Пичи Пурга ёросын 33 школаос пӧлысь 21-ез эскерон ужъёсты ортчизы ини. Дышетскон юртъёсты 1-тӥ куарусён толэзьлы дасяны элькун бюджетысь 900 сюрс манет котыр коньдон вуиз, озьы ик ёросысь 1,5 миллион манет. Отысь ог люкетэз Уча шоръёзо школалы но висъямын вал. Дась-а школа дышетскон арлы, тодӥз Вероника Ваулина. Это мясной у нас, это, двухкамерный рыбу держим. Уча шоръёзо школаын сиськонниын ваньмыз радызъя лэсьтэмын. Пӧрасьёс куронъёслы тупась тӥрлыкъёсын ужало. Ваньзэ сое эскеро Роспотребнадзорысь ӧнерчиос. Уча шоръёзо школа вуж ини, 1978-тӥ арын ӝутэмын. Но дышетӥсьёс школаез 1-тӥ куарусёнлы рос-прос дасяны тыршизы. Тылэз обязательно учкиськом, лэсьто, чтоб ваньмыз мед ӝуалоз, лампочкаосмы шуыса, чтобы югыт мед луоз, чылкыт мед луоз, обязательно условиос. Конечно же, вань кабинетъёсмы укноосмес воштыны кулэ вал но. Коньдон ӧвӧлэн воштыны луиськиз только одӥг кабинетысь. Тани столовойёсысь, спортзалысь азьло воштӥм вал ни, туэ тани одӥг учебный кабинетмы воштэмын, всё. По требованиям установили раковины для начальной школы в каждый кабинет. Это четыре класса с тёплой, холодной водой. Ну и что у нас, парты. Сейчас ведь требование стоит, регулируемые парты, потому что дети разного роста приходят. И вот мы поставили для тех, кто самый высокий в классе, парты повыше, чтобы их можно регулировать было под рост. А в целом косметический ремонт. Здесь радует, конечно, состояние спортивного зала. Ушъяськымонэз татын зэм но спортзал. Сое кылем арын элькун программая выльдӥзы. Ӧнерчиос школа кабинетъёс пӧлысь пыр-почгес эскеро химия но биология кабинетъёсты. Соос кышкытлык вайыны быгатӥсь сэрегъёс шуыса лыдъясько. Пичи Пурга ёросын оглом 33 школаос ке, 21-ез пиналъёсты пумитаны дась ини. Но куд-ог дышетон юртъёс эскеронъёсты ӧз ортче, мугъёсыз одӥг кадь луо: тылпу кысӥсьёслэн куронъёссыя быдэстымтэ ужъёс. Ёросын ваньпулэсь лэсьтэм вуж школаос но. Покчиосты дышетонъя сыӵе сизьым школа ужа. Малокомплектной школаосмы. Тӥни соос, конечно, уже не соответствуют современному времени. Выль школаос кулэ вал, но программае соос кемалась пыремын, ку соос луозы, ум тодӥське. Вужесь школаос. Выжъёссы но алама ни, ведь укнооссы но алама ни, и со школаослы коньдон кисьтэм уг поты ни юнме. Вот просто ми поддерживаем со состояниез, кыӵе вань. Ёросын дышетонъя юртъёсты ӧнерчиос эскерозы арня ӵоже. Нош дышетскон арлы эскеронэз ортчымтэ школаос шекъёсты тупатыны кулэ 15-тӥ гудырикошконозь. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Удмуртиысь егитъёслэн парламентазы пырыны мылкыд карисьёслэсь вазиськонъёссэс кутон йылпумъяське. Конкурс ялэмын вал оштолэзьлэн пумаз. Егитъёслэн парламентсылэн ёзчиез луон понна ужкагазъёс дасяны, ӵектосъёсты утьыны кулэ. Озьы Удмуртиын егитъёслэн парламентсылэн куинетӥ ӧтчамез быръиськоз ни. Отчы 60 егитъёс пыриськозы. Парламентлэн ёзчиез луыны быгато 18-ысен 31 аресозь нылъёс но пиос. 60-эз пӧлысь ӝынызэ кандидатураосты муниципал кылдытэтъёс ӵекто. Кылемъёсыз конкурслэн йылпумъянъёсызъя быръиськозы. Парламентлэсь выль ӧтчамзэ юнматыны чакламын Кун Кенешлэн куарусён толэзе ортчоно сессияз. Удмурт гуръёс чузъяськизы Мускойын. Искусствоосъя музъем паркын «Гербер» удмурт йӧскалык шулдыръяськон ортчиз. Кунмылэн шоркараз улӥсьёсты но вуэм куноосты удмурт сям-йылолъёсын но лулчеберетэн тодматӥзы элькунысь вуэм усточиос. Парке лыктӥсь калыкез удмурт сямъя куно пумитан гурен Гербере пыриськыны ӧтчазы. Кин ке шулдыръяськон сярысь тодыса вуиз, кин ке нимысьтыз ӧтён басьтӥз. Парке огшоры шутэтскыны вуэм муртъёс но палэнтӥ ортчыны ӧз чидылэ. Шоркарлэн самой шораз. И та инты туж али сыӵе туала каремын, татын туж трос скульптураос, туж трос арт сыӵе пространствоос. И именно татын ортче таӵе бадӟым праздникмы шуыса, со мон понна туж бадӟым шумпотон. Удмурт шулдыръяськонэ пӧртэм кунъёсысь делегациос вуылӥзы. Удмурт шудонъёс, кырӟан-эктонъёс, пыраськемъёс шоркарын удмурт калыклэсь вань узырлыксэ возьматӥзы. Усточиос нимысьтыз адӟытон радъязы, кузьым саламъёсын вузкаризы. Сюда приехали мастера искусств, наши звёзды удмуртской эстрады и не только эстрады. Сюда приехали наши мастера стряпни. Почему? Потому что удмуртский самый главный продукт, которым мы гордимся, это наши перепечи. Перепеч шемтыны нош котькудӥз быгатӥз. Удмуртиысь нимысьтыз кык гур вайыса пыжиськизы. Трос калыкез люказы котыразы пӧртэм улосъёсысь крезьгурчиос, калык ансамбльёс. Котькуд мылкыд карисьлэн вал луонлыкез удмурт эктон дышетыны, куиськыны, вуриськыны дышетскыны. Котькудӥз удмурт лулчеберетэн, калыкен матысьгес тодматскыны быгатӥз. У меня была подруга из города Ижевска. Это как раз-таки столица Удмуртии. Вот, и она мне рассказывала, что хлеб по-удмуртски будет нянь. Да? Да, правильно. Вот, и очень много каких-то таких вещей интересных. Ну, собственно, всё, наверное. Я сейчас всего не упомню. Только знаешь, что у них прекрасные, чудесные костюмы с монетами, расчудесные, и песни развесёлые, а больше особо ничего не знаю. Не знаю, ничего не знаю. Серьёзно. Знаю, что бабушки на Евровидении участвовали из Удмуртии, по-моему. Всё. Москваысь кивалтӥсьёс пусйизы: шоркарын улӥсьёслы кельше та выллем аспӧртэм но тунсыко йӧскалык шулдыръяськонъёс. Элькун тӧрлык нош вуоно арлы одно ик та выллем пумиськон ортчытом шуыса оскытӥз. Туж бадӟым вамыш азьлань. Но, конечно, ми адӟиськомы, мазэ умоятыны кулэ на шуыса. Соин ик со азьларе малпаськом, кызьы шуиз глава, асьме глава Удмуртии Александр Васильевич Соловьёв, что котькуд ар таӵе праздникъёс ортчытыломы, и со табере луэ со не только московская площадка, а со и огъя Россия Гербер. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын таза улонлы сӥзем форум ортчоз. Со шоркарысь пӧртэм интыосын радъяськоз. Нырысетӥез 11-тӥ гудырикошконэ ӟуч юрт вӧзын ортчоз. 18-тӥ но 21-тӥ гудырикошконэ эмчиос ужалозы 93-тӥ школаын но Кузебай Герд нимо гимназиын. Тодады вайтомы, кылем арын таӵе ик нуналъёс радъяськылӥзы вал ини Сарапулын но Каракулиноын. Тросгес калыкез кыскон вылысь со карын радъяськылэ. Нош калык таӵе ужрадъёсы зэм но трос люкаськылэ. Пугось котькуд мылкыд карись адями тазалыксэ эскерыны быгатэ. Со улсын куд-огезлэн висёнъёссы но шараяськыло. Форумын бадӟым саклык висъясько висёнъёслэсь утиськон ужпумъёслы. Валамон ини, со меӵак герӟаськемын таза улонэн эшъяськонэн. Ку но кыӵе упражнениос лэсьтыны кулэ таза луон понна, кӧня дыр висъяно солы нуналаз. Форумын вань та юанъёслы валэктон шедьтыны но астэ эскерыны луэ. Та нуналъёсы Финляндиын этнофутуризмъя тямысэтӥез калыккуспо симпозиум усьтӥськоз. Фестиваль 10 нунал кыстӥськоз. Отчы пыриськозы финн-угор кунъёсысь, Россиысь финн-угор улосъёсысь суредасьёс. Отысь бадӟым люкетэз Удмуртиысь. Туэ асьме этнофутуристъёс борды итӥськизы, мылкыд каремзэс веразы Татарстанысь, Башкортостанысь художникъёс но. Этнофутуризмъя фестиваль арлы быдэ пӧртэм интыосын радъяськылэ. Туэ сое асьсэ дорын радъяны мылкыд каризы та ӧръя ужась финн суредасьёс. Озьы этнофутуризм кужым пушъёз Суоми шаерын. Суредаськем сяна, художникъёс дауртон выронъёс но возьматозы. Соос пыр усьтозы пуш дуннезэс, улонэз валамзэс, шӧдонъёссэс. Фестиваль котьку сямен йылпумъяськоз бадӟым адӟытонэн. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.